Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. J'espère que vous allez bien et en bonne santé. Donc, la séance d'aujourd'hui de management, c'est la séance numéro 18. Inch'Allah, نكمل لكم ليها فيها chapitre ديال stratégie d'entreprise. Déjà درنا 3 parties. دابا نشوفوا 4 parties بالنسبة 4e partie بالنسبة لهذا الشابتر. نشوفوا لا ديمارش استراتيجيك اللي تبقات لينا لا ديمارش استراتيجيك وبقاو لينا les types de stratégies d'entreprise liquidées, stratégie concurrentielle ou stratégie d'externalité. Donc, نبداو quatrième partie اللي هي la démarche stratégique. يعني كيفاش كدير l'entreprise في la démarche stratégique ديالها، كيفاش كدير باش تخدم les stratégies. La démarche stratégique. Donc, la démarche stratégique s'effectue selon le modèle LGAC, les lois développées par 4 économistes, Learned, Christensen, Adrose et Goth. Donc, la démarche stratégique, le processus les 4 de l'entreprise pour définir ou pour identifier les stratégies. La démarche stratégique s'effectue selon le modèle LGAC. Donc, LGAC développé par Economist Smith Learned, Arthur Smith Christensen, Andrews et Goth. Quatrième les économistes. Aussi, le modèle ديال LGAC عنده سمية أخرى كيتسمى le modèle SWOT, Strength, Weakness, Opportunity, Trait, يعني les forces, les faiblesses, les opportunités et les menaces d'entreprise. Donc, ce modèle porte également le nom du modèle SWOT, SWOT. هادشي راه بالانجلي اللي كيعني strength, weakness, opportunity and threat. تهديدات المناص threat. ولا بالفرنسي كيتسمى FFOM اللي هو force, faiblesse, opportunité et menace. دونك هذا هو لو موديل. دابا غنشرحو هادشي مزيان. المهم بالنسبه لي زيتاب دو ديمارش استراتيجيك على حسب لو موديل ديال سووت ولا الموديل ديال LGAC كتكون باغ 4 ايتاب. كاين دياغنوستيك بروميير ايتاب، دوزيام ايتاب définition des objectifs, troisième étape il y a la mise en œuvre et la dernière étape ou le contrôle stratégique. Donc les étapes de la démarche stratégique, la démarche stratégique il y a comme 4 étapes. La démarche stratégique
selon le modèle SWOT ou la LGAC, il y a les 4 économistes, sont 4 étapes. Donc, أول étape اللي هي diagnostic يعني تشخيص l'analyse diagnostique. Deuxième étape il y a définition des objectifs. Troisième étape il y a la mise en œuvre يعني l'application, l'exécution, la mise en œuvre. Et quatrième étape il y a le contrôle stratégique. Donc on va بأول étape, donc 1, étape numéro 1. Donc il y a أول étape. Donc la démarche نبداو بالdiagnostic. أول حاجة نبداو بها petite 1 la diagnostic stratégique. La diagnostic stratégique. Stratégique. Donc أول étape قلنا هو la diagnostic stratégique. diagnostic هو التشخيص ولا analyse. Donc pour définir sa stratégie, l'organisation doit tout d'abord procéder à un diagnostic stratégique. يعني أول مرحلة كديرها l'entreprise باش تحدد الاستراتيجي ديالها خاصها تبدا بالدياغنوستيك. الدياغنوستيك هو التشخيص ولا الاناليز. الدياغنوستيك كاين فيه جوج الانواع. الدياغنوستيك ممكن تسمعوا الدياغنوستيك ولا الاناليز. دياغنوستيك كاين جوج الانواع. كاين دياغنوستيك اللي هو انترن وكاين دياغنوستيك اكسترن. دياغنوستيك يعني التشخيص داخلي والتشخيص خارجي. التشخيص الداخلي هذا كيكون ديال يعني كيديروا اناليز ديال دابا هذا البيرمي هذا الدياغنوستيك انترن هذا بيرمي d'identifier les forces et les faiblesses d'entreprise. يعني كناناليزيو لي ديفيرون فونكسيون اللي كاينين في لونتربريز. هو انترن يعني كنشوفوا لورغانيزاسيون انترن دو لونتربريز. باغ كونطخ دياغنوستيك اكسترن راه كناناليزيو هذا انفيرونمون كونسيرن لونفيرونمون دو لونتربريز. Il permet de quoi? Il permet d'identifier les menaces et les opportunités. إلا كنتو عقلتو من درنا l'environnement de l'entreprise هضرنا على لي موناس ولي زوبورتينيتي ولي استراتيجي اللي كدير لونتربريز. هادشي ديجا هضرنا عليه. دونك هكا دياغنوستيك انترن يعني كناناليزيو لورغانيزاسيون انترن دو لونتربريز les différentes fonctions اللي كاينين في l'entreprise باش نعرفوا les forces ou les faiblesses. Par contre, diagnostic externe, il can analyser l'environnement, quel que soit le micro-environnement, le macro-environnement. Il can analyser le macro-environnement, le micro-environnement, parce qu'on a les menaces et les opportunités de l'entreprise. Donc, diagnostic qui compte pas là. Donc, on a diagnostic. Donc, diagnostic stratégique. Diagnostic المهم قلنا كاين interne وكاين externe. interne هو analyser les différents
fonction de l'entreprise. يعني fonction humaine, fonction financière, يعني كناناليزيو fonction production financière etc. ديال شنو باش نعرفو les forces et les faiblesses. Par contre, l'analyse externe ou la diagnostic externe analyser l'environnement. يعني micro-environnement et macro-environnement. Donc l'objectif ديالو هو كنعرفو les menaces, التهديدات, les menaces et les opportunités. هادشي ديجا درتو لكم ديجا عرفنا هضرنا على les menaces et les opportunités. دونك هكا كتكون ديال سميتو ديال diagnostic. هذه هي بروميير ايتاب هضرنا عليها. نشوف دابا دوزيام ايتاب. دونك دوزيام ايتاب المرحله الثانيه هي لا ديفينيسيون دو زوبجيكتيف. لونتربريز كتفيكسي لي زوبجيكتيف ديالها. دونك لو شوا دوبجيكتيف هو واحد الايتاب لي تري امبورطون دون لا ميز اون اوفر دو استراتيجي دونتربريز. دونك هنا في هاد ليتاب لونتربريز كيختاروا لي زوبجيكتيف. Ce sont des objectifs stratégiques. Les objectifs stratégiques sont spécifiques à chaque entreprise et sont fonction les différents parties prenantes, les householders, les groupes d'intérêt de l'entreprise. On a déjà fait ça. Donc, les objectifs stratégiques. Donc, les objectifs stratégiques. Donc, كما قلنا بأن ces objectifs, les objectifs stratégiques, donc ces objectifs doivent être cohérents avec ceux que l'entreprise veut faire, يعني ses finalités, يعني الغايات ديال l'entreprise. يعني هاد les objectifs stratégiques اللي كيتفيكساو دوزيام ايتاب اللي كيجيو من بعد diagnostic. l'entreprise هاد les objectifs خاصهم يكونوا cohérents يعني متوافقين مع اش مع أول حاجة ce que l'entreprise veut faire, ses finalités. Ce que l'entreprise a la capacité de faire. يعني داكشي l'entreprise اللي قادرة أنها ديرو a la capacité de faire. يعني ses ressources ainsi ses compétences. Et ce que l'entreprise devrait faire. يعني حتى هاد لي زوبجيكتيف خاصهم يكونوا كوهيرون يعني متوافقين مع لي فيناليتي دونتربريز شنو بغات لونتربريز دير مع لي كاباسيتي ديالها لي ريسورس ولي كومبيتونس اللي عندها وحتى مع داكشي اللي بغات دير يعني لي زوبورتونيتي اي لي موناس حيت هي شنو بغات دير هي بغات تسيزير لي زوبورتونيتي تستافد من هاد لي زوبورتونيتي تغتنم الفرصه اي تجنب لي موناس ديالها اي ايفيتي لي موناس ديال l'environnement. Donc هادي deuxième étape il y a l'objectif et il y a la définition des objectifs. Tout d'abord, troisième étape il y a la mise en œuvre de la stratégie. Donc troisième étape il y a la mise en œuvre de la stratégie. C'est quoi la mise en œuvre de la stratégie?
la mise en œuvre de la stratégie هي l'exécution de la stratégie التطبيق ديالهم والعمل بهم. Donc il s'agit de prendre les décisions اللي تتخذوا القرارات bien sûr les décisions كيتخذوهم les décisions stratégiques كيتخذوهم les dirigeants de l'entreprise كيما شفنا le directeur général de l'entreprise, la direction générale de l'entreprise. Donc il s'agit de prendre des décisions et de mobiliser les ressources nécessaires pour la mise en œuvre effective de la stratégie définie. يعني خصهم تاخذوا القرارات et ainsi يجبدوا donc les ressources, quelles que soient les ressources financières, les ressources humaines, les ressources physiques, les ressources اللي تحتاج لهم باش دير لابليكاسيون ولا لا ميز اون اوفر ديال هاد لا استراتيجي اللي حددها. دونك كما قلت لكم لا ميز اون اوفر دو لا استراتيجي il s'agit de prendre les décisions et de mobiliser les ressources nécessaires pour la mise en œuvre effective de la stratégie définie. Donc, à de la mise en œuvre s'effectue au moyen de plans. Il y a des plans opérationnels, des plans de budget. Les plans opérationnels ce sont des plans à court terme, moyen et court terme. Les plans opérationnels qui كيبينوا لنا شنو خاص l'entreprise دير باش تقدر تحقق هاد الاستراتيجي. و لو بيدجي يعني دوك لي مويان فينانسيير ولا دوك لي ريسورس فينانسيير اللي خاص l'entreprise توفرهم pour l'application ديال لي استراتيجي ديالها. Après كتجي dernière étape اللي هي le contrôle stratégique. Dernière étape اللي هو le contrôle stratégique. كيجي ديال le contrôle مراقبة. Donc le contrôle stratégique permet aux dirigeants d'évaluer les stratégies retenues يعني باش يقيموا دوك لي استراتيجيات اللي داروا. Donc il peut en effet y avoir des écarts entre le résultat obtenu et les objectifs fixés. يعني كيقدر يكون des écarts. شنو كنا كنقلبوا عليه وشنو اللي فريمون حققناه. L'analyse des écarts permet d'adapter et de remettre en cause les orientations initiales. Donc هذا permet aux dirigeants de l'entreprise d'évaluer les stratégies retenues. كيقيموا دوك لي استراتيجي اللي داروا لي استراتيجي روتوني كيقيموهم يعني واش فريمون حققنا داكشي ولا ما حققناه. دونك هذه هي لا ديمارش استراتيجيك اللي كنديروا. دابا نشوفوا les différents types ديال les stratégies. Donc 5 les types de stratégies d'entreprise. Les types de stratégie d'entreprise. المهم هاد لي تيب دو استراتيجي دونتربريز غنقسمهم بجوج ديال الانواع.
كاين les stratégies d'externalisation و les stratégies ديال concurrentielles. دونك اول حاجه نبداو بها هما نشوفوا لي تيب دي استراتيجي d'entreprise اللي هما les stratégies concurrentielles اللي هما selon مايكل بورتر. دونك اول حاجه نشوفوها هما les stratégies concurrentielles. De Michael Porter. Donc les stratégies concurrentielles de Michael Porter هما 4 ديال les stratégies اللي كاينين. كاين la stratégie de domination par les coûts, la stratégie d'innovation et de technologie, la stratégie de différenciation et la stratégie de coopération. هما 4 ديال les stratégies. Donc هادو par Michael Porter. Donc بداو بالاولى هي la stratégie de domination par les coûts. Donc la stratégie de domination par les coûts هذه واحد النوع ديال الاستراتيجي اللي كيديرها l'entreprise contre la concurrence. Donc avec cette stratégie l'entreprise cherche à réduire au maximum ses coûts. يعني في هذه الاستراتيجيه هذه تتقلب l'entreprise انها تنقص لي كو ديالها تمينيميزي لي كو quel que soit charge fixe ou la charge variable pour pouvoir proposer aux consommateurs des biens ou services à des prix inférieurs aux concurrents. Donc هذه هي المعنى ديالها استراتيجي ديال domination par les coûts. L'entreprise كتقلب انها dominer le marché, il s'étend le marché par les coûts. Donc, avec cette stratégie, l'entreprise cherche à minimiser ou la réduire, à minimiser ses coûts pour pouvoir proposer aux consommateurs, les clients d'Yala, des biens aux services à des prix inférieurs par rapport aux concurrents. Donc il y a la stratégie de la domination par les coûts. Et l'entreprise qui a une stratégie بأنها كتقلب أنها تمينيميزي لي كو ديال la réduction du coût. علاش؟ باش تقدر أنها تبروبوزي واحد البيان ولا واحد السيرفيس بواحد لو بري اللي هو انفيريور بارابور او كونكورون ديالها. المهم بالنسبه لهاد لا استراتيجي ديال الدوميناسيون دي كو يعني كتحاول انها تنقص لي كو سوا لي كو دو برودكسيون سوا لي كو ديال لابروفيزيونمون لاشا مثلا سوا لي كو دو ديستريبيسيون مثلا ماركتينغ يعني لي ديفيرون كو دو لونتربريز. دونك دابا نشوفوا deuxième type de stratégie concurrentielle proposée qui m'expliquons par Michael Porter. اللي بروبازاهم هو مايكل بورتر. اصلا مايكل بورتر معروف بانه هو اللي هضر على لا استراتيجي دونتربريز. هي لا استراتيجي دينوفاسيون اي دي تكنولوجي. لا استراتيجي la stratégie d'innovation ou de technologie. Donc هذه واحد الاستراتيجي اخرى كيديروها لي زونتربريز. هذه pour la lutte contre la concurrence. باش يواجهوا la concurrence, une entreprise
peut se distinguer des autres grâce aux innovations technologiques et obtenir ainsi un avantage concurrentiel. Les innovations technologiques, يعني التقدم التكنولوجي ولا الابتكارات التكنولوجية. Les innovations technologiques peuvent permettre à l'entreprise de se différencier par rapport aux autres. C'est donc une stratégie compatible avec la stratégie de différenciation. يعني قريبة شوية ديك الاستراتيجية de différenciation. مهم. C'est quoi la stratégie d'innovation ou de technologie? Donc, pour lutter contre la concurrence, une entreprise peut se distinguer des autres concurrents, grâce aux innovations technologiques. هذه une stratégie اللي كيديرها l'entreprise. يعني l'entreprise بغات تقضي على المنافسة ديالها شنو كدير؟ كتعتمد على l'innovation والابتكارات l'innové technologie l'innovation etc. الاختراعات والابتكارات والتجديد بروغري تكنيك كتخدم به استراتيجي انها كدير l'innovation. مثلا باغ اكزومبل نشوفوا لي زونتربريز ديال لي تليفون موبيل، مثلا لونتربريز ديال الايفون مع لونتربريز ديال سامسونج. دونك شنو كيديروا باش يواجهوا المنافسه؟ ديما كيديروا الجديد. تلقى مثلا ايفون توجور كتخرج لك شي تليفون جديد، ولا سامسونج كتخرج لك شي تليفون جديد، شي تكنولوجيا جديده. دونك هادشي كيخليها انها تقضي على المنافسه. دونك هي هذه استراتيجي اللي كيخدموا بها لي زونتربريز، وهي لا استراتيجي اللي فعاله دون نو جور. دونك troisième stratégie هي la stratégie de différenciation. Stratégie de différenciation. Donc petite c de différenciation. La stratégie de différenciation. Pour la stratégie de différenciation. Donc la stratégie de différenciation, donc il s'agira ici pour l'entreprise de chercher à se démarquer de ce que proposent ses concurrents afin de proposer une offre unique sur le marché. Et la stratégie de différenciation, l'entreprise كتحاول انها تخرج دي برودوي ولا دي مارك ولا دي غام اللي هما ديفيرون على لي برودوي ديال لي كونكورون ديالها. يعني كدير واحد استراتيجي دو ديفيرونسياسيون، كتحاول انها دير شي برودوي في لو مارشي اللي هما ديفيرون على لي زوطر des autres entreprises. Donc il s'agit ici pour l'entreprise de chercher à se démarquer de ce que proposent ses concurrents. يعني كدير دي برودوي هما ديفيرون على لي كونكورون. هادي بتتسمى استراتيجي دو ديفيرونسياسيون. سوا لا ديفيرونسياسيون كتكون في لي كاركتيرستيك دو برودوي، سوا لي ديفيرونسياسيون كتكون مثلا في لومبالاج اكسيتيرا. دونك
concurrents afin de proposer une offre unique au marché. Donc c'est ça la stratégie de différenciation. يعني l'entreprise كتحاول أن دير دي برودوي هما ديفيرون على لي كونكورون ديالها. كاين لي استراتيجي دو كوبيراسيون. لي استراتيجي دو كوبيراسيون التعاون. هنايا l'entreprise au lieu de s'affronter avec ses concurrents peut décider de coopérer avec eux afin que chacun puisse bénéficier davantage. يعني هنايا هاد لا استراتيجي ديال كوبيراسيون لونتربريز ما كتحاولش انها دير شي ايفور انها باش تغلب لو كونكورون، كتحالف معاهم، كتعاون مع لي كونكورون ديالها باش يكون كلشي رابح. دونك بحال كيديروا مثلا شركات الاتصالات او ماروك كتلقى كلشي كيدير نفس لوغ. دونك هادو كيتسموا لي استراتيجي دو كوبيراسيون. Donc, les stratégies de coopération, l'entreprise, au lieu de s'affronter, s'affronter avec six concurrents, les concurrents ديالها ودير واحد الاستراتيجي مثلا استراتيجي ديال ليكو ولا استراتيجي ديال لينوفاسيون ولا استراتيجي ديال ديفيرونسياسيون. نو شنو كدير peut décider de coopérer avec eux afin que chacun puisse bénéficier davantage. أنا في هاد لا استراتيجي دو كوبيراسيون قلت لكم لونتربريز كدير اتفاقيات تعاون مع المنافسين ديالها باش ماشي دير لي استراتيجي اللي عتواجهون فيها بحال استراتيجي دو ديفيرونسياسيون ولا استراتيجي لا دوميناسيون باركو ولا لينوفاسيون تكنولوجي. كدير واحد استراتيجيه التعاون، كتمشي تتعاون معاهم، كيتفقوا بيناتهم، كيتعاونوا، كي بارطاجيو لو مارشي بيناتهم، كيبارطاجيو لو مارشي بيناتهم باش كلشي يستافد. دونك هاد لا كوبيراسيون permettra chacun de se spécialiser sur une activité. Et que le qui spécialise une activité et coopérer avec d'autres entreprises sur les autres domaines d'activité. يعني هذه كتشبه شويه الاستراتيجيه ديكسترناليزاسيون. يعني لا كوبيراسيون يعني كل واحد لا كوبيراسيون التعاون permettra chacun de se spécialiser sur une activité. بلا ما كيكونش المنافسه. دونك هادو هما لي استراتيجي اللي كاينين. نشوفوا دوزيام تيب دي استراتيجي هما لي استراتيجي ديكسترناليزاسيون، هما اخر حاجه نشوفوها. دونك دو les stratégies d'externalisation. Les entreprises qui يديروا استراتيجيات انهم l'activité ديالهم كيديروها l'externalisation. Donc c'est quoi la stratégie d'externalisation? Donc il consiste ou là il désigne le transfert de tout ou partie d'une fonction d'une entreprise vers un partenaire externe. Donc les stratégies il désigne
l'externalisation, il désigne le transfert. Qui نحولو transfert de tout aux parties d'une fonction d'une entreprise vers un partenaire externe. هذا هو التعريف ديال l'externalisation. L'externalisation ولا الاستراتيجيه d'externalisation ان l'entreprise مثلا واحد لا بارتي من الفونكسيون ديالها مثلا ان فونكسيون ولا ان بارتي منها تقدر تكون توت لا فونكسيون ولا بارتي منها كتحولها لواحد البارتنير هو اللي كيخدمها. مثلا ان انتربريز اللي كدير لا فابريكاسيون دي فواتور شنو كيديروا ليكسترناليزاسيون حيت لي كود كيكونوا طالعين بزاف دونك كتكلف شركه اخرى هي اللي كتصنع ليها لي فواتور وهي لونتربريز هي اللي كدير البيع ديالها دونك هذه اكسترناليزاسيون. ولا مثلا كدير ليكسترناليزاسيون ديال لي بارتي يعني مثلا لي بنو كيتنتجوا بواحد الشركه باغ اكزومبل الكراسه كيتنتجوا في شركه اخرى مثلا دوك البيبان كيتنتجوا في شركه اخرى البولات كيتنتجوا في شركه اخرى هذه هي ليكسترناليزاسيون بحال هكا دايره. المهم فيها الانواع نشوفوها. دونك شنو هما لي تيب ديال لي استراتيجي ديكسترناليزاسيون؟ كنلقاو اول حاجه سو تريتونس. كاين اول حاجه ما يسمى لا سو تريتونس. سو تريتونس سو تريتونس سي كوا لا سو تريتونس؟ هي واحد الكونطرا par lequel une entreprise appelée donneur d'ordre fait exercer par une autre entreprise. يعني entreprise كتكلف شركة أخرى أنها دير لها une partie de sa production. Donc sous-traitance هو contrat par lequel une entreprise هاد l'entreprise كتسمى donneur d'ordre هي اللي كتعطي الأوامر. donneur d'ordre كتعطي الأوامر fait exercer par une autre entreprise. هاد l'entreprise كتسمى le sous-traitant. Le sous-traitant كيتسمى le sous-traitant une partie de sa production. هادشي كيديرو بزاف الشركات كيخدموا في sous-traitance. يعني مثلا واحد الشركه ديال السيارات مثلا الشركه ديال رونو ناخذ مثلا انتربريز رونو هي كتسمى دونور دوردر كتكلف واحد الشركه اخرى سميتها مثلا انتربريز ديال شي انتربريز ديال مثلا واحد لونتربريز اكس كتصنع مثلا لي بنو ديال لي فواتور. دونك شنو كدير هاد لونتربريز رونو كتعطي لوردر لهاد لونتربريز اكس باش برودوي ليها لي بنو دونك هادي كتسمى لو سو تريتون. هادي هي ليكسترناليتي. لونتربريز كيخدموا بهاد لي استراتيجي هادشي كيديروا بزاف الشركات الكبيره سيرتو كيمشيو للدول العالم الثالث اللي كيكون فيهم لي مان دوفر كيكونوا رخاص وكيخدموا هاد لي زاكتيفيتي. دونك دوزيام تيب ديال لي استراتيجي ديكسترناليزاسيون اللي كاين لا فرانشيز بتيت بي اللي هي لو فرانشيز La franchise هي واحد الكونطرا par lequel une entreprise
appelé franchiseur, entreprise مثلا معروفة, met à la disposition d'une autre entreprise appelée franchisé une gamme de produits originaux et assistance technique au commercial moyennant le paiement de redevance. يعني هي contrat par lequel une entreprise سنسميوها franchiseur met à la disposition d'une autre entreprise كتسمى franchisé une gamme واحد لا gamme une gamme de produits originaux يعني des produits, ce sont des produits originaux et وكتعطيهم aussi une assistance une المساعدة assistance technique au commercial en contrepartie de paiement de redevance. Le redevance يعني تخلصوهم على الفرانشيز دي redevance. يعني الفرانشيز هو واحد الكونترا اللي مثلا واحد لونتربريز عالميه معروفه واحد لاغام معروفه في العالم دونك كدير واحد الكونترا مع اون اوتر انتربريز كاينه في شي بلاصه اخرى في شي دوله مثلا ولا مثلا في واحد لا زون جيوغرافيك دونك لونتربريز كتسمى لا فرانشيزي مثلا واحد الكروند مثلا ماكدونالد شركه عالميه كاينه في الامريك دونك ماكدونالد هي لو فرانشيزور دونك كيجي مثلا واحد الشخص بغي يفتح واحد ماكدونالد في المغرب واحد المدينه في المغرب اونتربريز ديالو هذيك كيتسمى لو فرانشيزي يعني كيشري عندهم الكونطرا كيدير معاهم واحد كيشري عندهم لاكور كيشري عندهم الحقوق الملكيه الفكريه والصناعيه دونك كيدير واحد الكونطرا مع ماكدونالد الشركه الام باش يدير واحد لونتربريز اللي كتخدم نفس داكشي ديال ماكدونالد يعني الرمز الشعار ديالها الاسم ديالها كلشي وكدير وكياخذ لاسيستونس تكنيك وكوميرسيال الحقوق الملكيه الفكريه والصناعيه دوك المنتوجات اللي كيديروا ديك لاغام وكلشي ولكن بالمقابل كيعطيهم لي ريدوفونس يعني كيعطيهم فلوس كل شهر ولا كل عام كيعطيهم فلوس هذه هي لو فرانشيساج ولا لو فرانشيز كتسمى Donc, dernier type de stratégie d'externalisation, qui est la cession de licence. C'est la cession de licence. Donc, c'est quoi la cession de licence? C'est le بيع ديال حقوق الملكية brevet. Licence est brevet. Donc, il y a contrat par lequel une entreprise اللي كتسمى سيدون البائع le سيدون autorise une entreprise اللي كتسمى cessionnaire اللي كيشري cessionnaire si donc cessionnaire a utilisé un brevet واحد براءة الاختراع et d'invention يعني واحد البراءة الاختراع ديالها مثلا شركة كتسمى سيدونت شركة مثلا كتعطي لوتوريزاسيون واحد شركة أخرى أنها تستعمل واحد براءة الاختراع ديالهم هي اللي اخترعته
ولكن بيان سور راك تخلصها. دونك هادشي اللي كاين في الاستراتيجي دونتربريز. جيسبر انكم استفدتوا من هاد الاستراتيجي. دونك بقاو لينا في المانجمنت بقى لينا غير لا ستركتور دونتربريز غنديرو في لا سيونس ديال فوندغودي ان شاء الله. وغيبقى لينا لو مانجمنت نهضروا عليه شي شويه تا هو نديرو السيمين الجايه ان شاء الله. بسلام عليكم.